Kopivosian om tabi Malaysia Madani miampai ko dogo izou Dennis Primus doid Balai Kadazan dongosuvab iti tadau kaapat ko-10 vuhan ko-10 2024. Monuidong o kopolintaan pogun do iso ejen kavavagu, iho nopo nga Sabah Mineral Management, Kitoguvangan, mongukab ontodonon asil pongukadan id pogun diti. Tumanud luputan do koupisan Mineral of Geoscience Malaysia, Sabah pasanganu ontodonon togumu sandad i miho tundaon, insan-insan adadi ontodonon koonuan kavavagu pogun. Vokon diho kaampai no vinakas miho invaguvan i kaanu manaak kounalan ekonomi om pakalajaan. Kita telah merancang untuk menerokai khazanah laut kita ini yang kita panggil ekonomi biru ini. Kerana kita dikelilingi oleh tiga laut, lautan Cina Selatan, Sulu dan Celebes. Jadi kenapa tidak kita terokai potensi ini, marine life ini yang ikan dan sebagainya, tetapi juga industri yang lain termasuk tenaga boleh baharu terdapat di perairan Sabah ini. Ini adalah satu sumber baharu sebagai tambahan kepada sumber alam kita yang sudah sedia ada. Noboos isido iti id ponubungan eksekutif miampai di vozon Montili Sabah id konti Sabah FM Kota Kinabalu. Nohu sizam po tadau montok kapabantahan do belanjawan 2025. Ahansan i Montili Pomutanaman, Ponginsadaan om Pomonan Taakanon, Datuk Seri Panglima Doktor Jeffrey Kitingan, kopoobian montok pomutanaman, ponginsadaan om pomonan taakanon aanu o uangan montok popounsub do ejen kavavagu id buzuan popoingkavas kopohobusan asil paai om taakanon. Iho kaampai no mamasi mahik do kotinanan paai om vagas Sabah. Kita mau supaya bajet untuk Kementerian Pertanian bertambahlah. Dan saya yakin ini akan bertambah sebab kita akan menggerakkan agensi baru, Lembaga Padi dan Beras. Dan kita juga mempunyai program-program yang lain seperti meningkatkan irrigation, meningkatkan hasil padi, meningkatkan pengeluaran makanan dan sebagainya. Dan ini memerlukan bajet. Datuk Jeffrey isido po nogi Presiden STAR notuubungan do kapaabalan kahapas pinopoimagon upis kavavagu STAR Sabah, Bogizan Moyog, Pinampang. Gisom baino diti, STAR Sabah Bogizan Moyog kivaa hobi 1,400 puu. Pisosomo i Huguan Montili Datuk Seri Anwar Ibrahim popobonto belanjawan toi bajet 2025 id Parlimen ontok ko-18 vuhan ko-10 diti. Bajet 2025 i pabantaon ontok ko-18 vuhan ko-10 diti kahansanan kaanu manaak ponimbangan kotundaan sipitang sabaagi uvang pomonan i kivaa kahansanan montok pobuuon. Iti kaampai no monunda pomonan kovugusan id kaganaan tumau om gas id sipitang. Kahansanan diti pinoboos di Puu Parlimen Sipitang, Datuk Matbali Musa, i kumandak po nogi do belanjawan baino diti kaanu popoingkudi balanja pogiuman koposizon do tuhun ngaavi maza panaakan subsidi kidimpoton. Sipitang adalah merupakan kawasan perindustrian, salah satunya di Sabah, dan kita harapkan supaya wujud industri hiliran di Sipitang berkaitan dengan minyak dan juga gas, selain pintu masuk Sarawak dan juga Brunei Darussalam. Ontok po nogi diho, ahansan nogi isido do kopoobian tagazo aanu pobuzuon montok popoingkavas do infrastruktur hobi no do talun-alun id Sipitang, i sabaagi lahan vazaan sumuang Sarawak om Brunei Darussalam. Noboos isido iti kuminaa do RTM kahapas ababazan kapataakan sakadai pambalajalan IPTA, IPTS nazatan Parlimen id Sipitang. Ontok pinopohombus pason, pinoposou i Datuk Matbali doid susumikul moi do momoguno kounalan kosivatan balajal id institusi ponginabasan takavas montok monupu timpu dumonto di hobi vinasi. Kiguno o susumikul do kitoihaan momihi pinghudaan di onuon montok mongoput ponginabasan id nazatan takavas. Minoboos i potunud koupisan pambalajalan pogun Sabah, JPNS, Datuk Raisin Saidin, Kiguno iti moi do kaganaan i pihion nopo nga i kaanangan suvai ko nangazan panasan id nazatan Sijil Balajalan Malaysia, SPM, toi Sijil Takavas Sinikulan Malaysia, STPM, kopisudong miampai pinghudaan di upalazon. Ka disido, pomihian ababazan ponginabasan di kaanangan ontok mongupalai kaanu popoivad do susumikul kotoguvang kobohingkaangan id nazatan kohimpupuun. Noboos iti di Datu Raisin ontok pinopohombus pason id ababazan kopoimaganan Karnival Tapanazan Pambalajalan Sukses 2024 id Politeknik Kota Kinabalu. Ontok po nogi diho unsubon o susumikul tumanud ababazan pambalajalan om pinghudaan teknikal om vokasional toi TVET. Poingkuo po, panaakan ababazan kabaahan kiguno do misudong om mipahud miampai kabaahan teknologi om trend tagazo vinoun i poinhiad kumaa tohu ponginsamakan koiso. Iho nopo nga High Arts, High Tech om High Touch. Totohu ahal diho poingimpau kumaa kobuuon timpu baino do teknologi miampai popiamung mogisusuvai disiplin toihaan binalajalan. Pakavasa iho di nokopupus TVET id Malaysia diti, okon nopo ko kosudong miampai kopokionuan id pasalan nga kivaa kohobizanan i pakavasa diho kotoimo pakalajaan om gontob gaji di hobi kinavas. Kaganaan pambalajalan kiguno mipahud miampai teknologi moi do pointindoi kosudong montok mamagazat kaanangan do sinakagon tongomuhok. Minoboos i ponikon kotinanan potunud Kolej Komuniti Yayasan Sabah, KKYS, Sendirian Berhad, Datu Jasri Nasib Mat Jakir, pomogunan pinio do kapanadaan AI id proses pongiaan nopo nga kiguno om koimau momogonop do susumikul miampai kabaahan om inovasi montok tumoguvang tundonok timpu baino. Pakavasa nogi iho do popopoinobos papahab ponginsamakan pambalajalan di hobi inovatif. Kolej Teknologi Yayasan Sabah tidak ketinggalan untuk mempamerkan dan untuk mengajarkan hal-hal yang berhubung kait dengan teknologi. Dan harapan saya memang besar kepada kolej ini untuk mendidik, ya, mendidik kepada anak-anak Sabah hingga terus berjaya dan tidak tertinggal. Notubungan disido do kapaabalan kahapas pinopoimagon ababazan tutungkap Dekan 2023-2024 om panaandakan Tadau Akademia Kolej Teknologi Yayasan Sabah, KTYS, 2024 id Kota Kinabalu. Ontok po nogi diho hansan i Datu Jasri do susumikul om popopoinobos kaanu popotihombus pongubasanan AI id pambalajalan moi do kaanu monggovit do KTYS kumaa id gontob hobi kinavas, insan-insan ko pomohodi tuhun di holistik, inovatif om kitoihaan digital. Soginumu 176 susumikul minonoimo tutungkap Dekan om 13 popopoinobos mantad mogisusuvai fakulti nokotoimo tutungkap pamagatangan doid kinahantazan popoingkavas profesionalisme sabaagi vinakas mongia. 11 fakulti kogompit, vokon diho Diploma Sains Komputer, Diploma Teknologi Automotif om Diploma Pambalajalan Kohimpupuun Dazanak. Mogukab kosivatan poinhab kumaa popopobuu kinuama hongon montok humaag hobi kobuu om kivinakas monongkiahi. Iho no tuduvan do projek kotundaan kabaahan komuniti toi PPKK id sibo kotinanan kobuuon Kraftangan Malaysia toi Kraftangan Malaysia. Monunuat abal Serina Olivia Chong kivaa kopomogizan dosido. Maza PPKK hobi ginumu komuniti ponguamaan kavavagu tinuidong i popoimpuun mogisusuvai kabaahan kavavagu naamot kapanaak koonuan pointatap. Id Sabah kivaa 11 PPKK i papapanau projek komuniti papaangkub mogisusuvai kavo kinuama hongon. Nadadi iho do ontononon hizab montok monodo asil hobi ginumu produk poinsusuvai miampai kihizab tagazo om kreativiti montok popoinsavat gontob koposizon do popopobuu. apat mantad komuniti nohoni mantad PPKK id pogun diti nga noonuan nogi kosivatan mampazat do Festival Kraf Borneo 2024 i maso pozuvon id iso hongkod pomomohizan id hongkod pogun. Kita membawa mereka ke festival ini sebagai simulasi perniagaan supaya mereka mempunyai dan juga didedahkan dengan pengalaman untuk memasarkan produk keluaran mereka. Jadi kat situ mereka dari aspek komunikasi, tawar-menawar bersama usahawan, itu kita bagi peluang kepada komuniti-komuniti baru yang kita bangunkan bagi membolehkan mereka meningkatkan lagi keupayaan mereka untuk lebih berdaya saing. Produk kinuamahongon mantad 11 PPKK Sabah nakaanu nogi hivang id festival diti i koinsan nogi pinopovuhai produk kohobusan do PPKK. Untuk Festival Kraf Borneo ni, ada empat komuniti yang kita ketengahkan lah, kita tonjolkan dan kita bawa. Selain daripada tu, 11 projek PPKK sedia ada tu, kita bawa produk dia. Okey, so maksud dia, 11 projek komuniti yang kita, PPKK yang kita bangunkan ni, ada produk dia di Festival Kraf Borneo. Mamampazat ino tumungan pointantu ounsikou i noonuan kosivatan mampazat do Festival Kraf Borneo 2024 i mongukab kosivatan hobi poinhaab kumaa dioho montok popomohi produk om papaata om kabaahan id kaganaan kopongindapuan. Perubahan. Ingkaa po di vagu iti abal ai Kadazan do baino diti. Sumusu tahapas iti abal do Ngusuvab Sarawak. Izou Dennis Primus dari Sungai hingga Segara, Palestin pasti merdeka om kopivosian. Sukod vagu musik tunga' ginkaka, toko nopo nopo himo.